Kei te rere ngā māharahara, kei ngaro he whenua Māori anō i raro i te kaupapa a te kāwanatanga e māmā ake ai tā rātou whai whenua tūmataiti ki oti ai i a rātou he mahi kāmaka. Ko te pūtake o ēnei māharahara ko te hiahia o te kāwanatanga ki te whakahou ake i te ture Public Works. Anei rā a Ethan Oneroa. I te taenga mai o te rori matua ki Kāpiti, ko te nuinga o ngā kainoho i reira ka hoko atu i tā rātou whenua. I was notified by letter and I thought, well, not saying yes to anything. He mana tā te kāwanatanga kia hoko whenua motuhake ki te hanga rori nā raro i te ture Public Works Act. Heoi, he mana anō tā tēnei kaituhi Māori. What we decided was that we would change the status of our land to a Māori reservation. Ko ngā wāhi tapu ka tiaki i raro i te ture nei, hakoa tērā e arotake nei te kāwanatanga kia panonitia ēnei momo ture kia tere haere ngā mahinga hanganga. The danger really for Māori land is is there's very little left in Aotearoa, only roughly 5% of the land mass in the whole of Aotearoa remains in Māori land title. Ko te ture nei kua noho hei tāmi i te Māori me wā rātou whenua mai noa i ngā tau 1800. In the Waikato I recall the Public Works Amendment Act which declared our streams and tributaries to the, to the Waikato River as public drains. The city of Whangarei was built on top of us. We lost a lot of land for railways takings. Ko te pire tūmataiti kia whakakorengia ēnei tūāhuatanga ki ngā whenua Māori kei mua i te aroaro o te Whare Pāremata. He pire i whakaritea e tēnei mema o te Pāti Kākāriki. Knowing that we have so, so little whenua Māori left, that the ability for us to say yes or no is really important. Well, that's one complex aspect at the moment of, of the whole Public Works Act regime, and the review will be able to take into account that. Hei tā te Minita, ko ngā take Tiriti kua tau ka whakamanatia. There are a number of areas in the country that don't have treaty settlements, and so, you know, what happens in those, what happens in those situations. While the Waitangi Tribunal is trying to make up for past stealing of land, the Public Works Act is doing the opposite. E waru wiki e toe ana ka kati te wāhanga wānanga, kāre e kore he maha ngā pātai kei mua i te aroaro o ngā Minita. Ethan Oneroa, Te Karere.